KATSSA asong pherangke amei kangni. Pason thom alam rai kedeng. Distribute free land patta to every household. The citizen is aware and no officer can cheat the poor and the downtrodden. Under Forest and Environment Department, will the victims get justice? Laso point kethom ansi nelitum. Longle kavedet arat aphan adontin along 1000 alongle apatta pivek nangji. Kedon pen 1000 apatta abangke council pen akejoi patta issue nangkok. Bang 590 arat aphan voreng anghoi pinangji. Lamchak rat aphan kechak do. Lapusi labangso lamchak ateng pen kachiklemji aphansi pini nelitum abangke council atum aphan hala keduk kesung atum aphan ajoine nelitum abangke kachiningri. Karbi Anglong Territorial Social Security Association thihek pen KATSSA hamphang asong atum East West Karbi Anglong arat atum apharman idon along 1000 mate 10 bighas alongle apatta kepalongji aphan ingtangkring pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachesong ponji aphan lamrai dengpon. Bangso kachesong lake methang alongri longpat arlo kedovek haphusar phisar aphurun pen Karbi ahemtun inglong hoi adui ahoi along kedo mate border akungkung kedo a-Karbi ahemtun atum aphan prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum idon along 1000 alongle apatta akejoi pen keron kipi kepajir ponvekji aphansi Karbi Anglong Territorial Social Security Association thihek pen KATSSA hamphang asong atum pen kachesong pon thippo pusi Krungching Sai Amei along lamrai dengpon. Lapen Forest Department along sitame bang 590 abangphu bangphi atum aphan ahok he appointment letter pache-ot krai a-Karbi atum aphan ahok avoreng anghoi kepalongvekji aphan ta Karbi Anglong Territorial Social Security Association thihek pen KATSSA asong pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan chiningri pon pado. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong.